Nihin i thawngṭha a kan chimtu ding Reverend James Tin Kung hi kan Khrihfabu ah hin theihternak tampi tuah a hau ti lo nain nihin ah caan sunglawi a vun kan tenh i kan sinah thawngṭha chim dingin Pathian zong nih lam a hruai caah hin lunglawmhnak vun langhter le amah kong tawite vun chimnak kan vun ngei ta hmasa lai. Ani hi Australia i Perth timi khua ah Perth Chin Baptist Church ah pastor a ṭuan i cu bu ah cun CCCA tiah timi kanmah CBC USA bantuk i Australia ram vialte fonh i bu nganpi pakhat ah hin General Secretary a ṭuan cuahmahmi kan pa pakhat a si. I cu a rianṭuannak chung zong cun CBC USA tel in vawleicung kanmah Laimi vialte i a bik in atu bantuk i kan ram buainak a hun chuah i hartongmi hna zohkhenhnak le bawmhchanhnak ah hin Global CHRC tiah kan ti i cu zong ah cun Vice Chairman a kan ṭuanpiaktu hi si. Kan miphun kong ah hin voi tampi khika zong ah khin amah a va tlung. Kan miphun i a har an tonnak zong a mit in a va hmuh i amah zong nih a va chawnh a va biak hna tikah kan miphun kong hi thukpi in a kan ruahpiaktu, a kan ruahpitu kan pa pakhat a si. Tutan i America a rak tlawn hi CBC USA nih Men's Conference, Pabu Conference ah cawnpiaktu ah kan sawm i cu cawnpiaknak zong ahcun kan Khrihfabu in kan pale panga zong an kai kho. An kan cawnpiakmi a ṭha hringhran. Ni thaizing ah hin pakhat te keimah pumpak i thazaang ka laknak le i nunpi ding zong ah hin a tlak ko tiah ka ruahmi vun in share ta hna kan duhmi hna a um. A kan cawnpiakmi tampi lakah timi cu nikhat dollar fangkhat in mission rian ṭuan ding timi hi kan i nunpi a ti a chungkhar in. Amah chungkhar lawng si lo, Australia siseh hmun dang ka dang zongah cucu a chim tikah hin mi tampi nih an i nunpi i kan miphun caah mission rian a lamkip in cu nikhat dollar fangkhat mission rianṭuannak cun thil lian nganpi a hun chuahpimi a um i cucu keimah le ka chungkhar zong nih hin i nunpi awk a tlak ti hi ka ruahmi si, thazaang ka laknak si. Tutan zong ah hin nanmah kanmah cio zong nih cu a kan chimhmi cu thukpi ruah dingah van in sawm kan duh hna i caan tampi ka la ti lai lo. Thawngṭha chim dingah caan na kan pek caah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah an pe ko seh. Tuchun kan dihlak i ruahṭi ding in Cathiang kaa thimmi hi Luka thawngṭha a ngan 15, caang 17 in caang kulnak e tiang a si lai. A donghnak ah cun a lung a hong fim i ka pa kuli vialte hmanh nih ei cawk loin ei awk an ngei. Kei vial hika ah hin rawlṭam in ka thi cuahmah. Ka tho lai i ka pa sinah ka kal lai i ka pa, Pathian sin le na sinah ka sual cang. Na fa ti awk hmanh ka tlak lo. Na kuli pakhat bantukin ka chia ve ko, ka ti lai, a ti. Cucaah a tho i a pa sin lei kir ahcun aa thawh. Tuchun i tlangpi in tar ka von duh i von i ruah si ti ka duhmi cu rianhmi si loin riantu ti hi a si lai. Lawmhnak chim ka von duh ko. Khrihfabu nganpi member thongthum leng Khrihfabu nan si i pastor te nih zarh fatin te caan hmannak program an ser ciami cungah zarhkhat a duh in thil dang tampi an von thawn i caan an ka pek ca hin kaa lawm tuk timi kha pastor te khuakhang laireltu cungah lunglawmhnak chim ka duh. Tuchun hi nanmah Khrihfabu lawng si loin kaa dang Khrihfabu tete tam nawn te ka van i sawm hna i tutan te hi cu a donghnak bik America ram ka phak a si sual ah von ka pumhpi ve ko tiah ka von ti tu chun i kan pastor te nih theihternak an von tuahmi tete hna zong kha keimah hawikom le theihhngalh in ka van i sawm hna i tam nawn te ka sawm hna nain rian herh dangdang ah an kan pumhpi kho lo i tuchun biakinn a phanmi le a rak kan pumhpitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha van chim ka duh. Mah kong tawite kan chim si ahcun ka pa cu Reverend Nawl Tling a si, ka nupi Sung Ci a si. Ka nupi hi Pi Iang Tin Par a si. Hika nan Khrihfa zong bu ah Khrihfa upa zong a ṭuanmi Pu Thawng Cung Lian i a far a hniang bik a si. Pathian nih fapa pahnih a kan pek i an pahnih in university an dih veve i tu hi hmaizarh ni kua hi Indiana ah thla hnih caam in kan tlawng ve lai an ti i kei hi rian in ka rat caah annih holiday in an ra lai i tlangval an si caah sanghar tum bantuk an i chuah si ahcun innchungkhar khar pahnih nu nan bau te lai ti zong kha von chim ka duh. Kan Khrihfabu hi tawinak in PCBC kan kan i ti i inn 60 faite kan si. Atu lio te hi CCCA ah rian an ka khinh caah GS a ṭam hnihnak kon tlawn a si i kan pastor pa nih chim bantuk in tutan nan sin ka rak nak hi CBC USA Men's Conference a voikhatnak an tuahmi ah upa hna nih ser dawtnak an ngeih caah cuti te cun nan sin kong phaknak si ti te kha van chim ka duh. Tuchun kan relmi kan Baibal hi kan ngakchiat tein nihin ni tiang voi tampi kan theih kan ngeihmi Baibal tuanbia a si. Aho kong dah a si ti ahcun fapa tlau pa kong a si. A pa ngeihchiah rothil kha a haltu pa a si. A pa rothil hloraltu a hung si. Sihmanhsehlaw a lung a hung fim ciammam i ka pa inn ah cun kuli rianṭuantu hna hmanh nih ei cawk lo ti le rawl an ei i kei a fapa vial ka thi cuahmah. Cucaah ka tho lai i ka pa sinah ka kir lai. Ka pa, nangmah hmai le Pathian hmai ah misual ka si. Na fa ti awk hmanh ka tlak ti lo. Na kuli pakhat bantuk te khin ka chia ve ko ka ti lai, a ti. Amah le amah kha bia aa hun a ruah i biakhiahnak a tuah lawng si loin a biakhiah ning bantuk tein a tho i a pa sinah a kir ti kha tuanbia kan theih tawnmi cu a si. Tuan lio ahcun a pa nih a ngeih cia kha ka pa ka pe ti lungput in a pa he an i pehtlaih ning a si. Sihmanhsehlaw a lung a hong fim hnu i a pa a hon panh hnu ahcun ka pa ka pe ti si ti lo. Kan rianh lai na kuli pakhat bantukin ka chia ve ko ti kha a lungput aa thlengmi cu a si. Tuchun ah hin hi Bible tuanbia hin thil pathum chim ka duh i a pakhatnak cu hi Bible nih hin lungfim a kan cawnpiak ti hi chim ka duh. Fapa tlau pa nih cun a lung a hong fim i a donghnak ah cun a lung a hong fim ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi cu a si. Zumtu vialte zong hi fapa tlau pa bantukin lungfim a herhmi lawngte kan si. Pathian he kan i pehtlaihnak ah lungfim kan herh. Khrihfabu he kan i pehtlaihnak zong ah hin i changh kan herh i kan minung hawi he i pehtlaihnak zong ah hin i changh kan hau. Lungfim a herh tukmi lawngte kan si. German ngakchiapa sianginn a kainak ah a hawipa he an va vel. A hawipa cu a thazaang in a tei caah a hawipa cu vawlei ah a car chih i cu a hawipa nih cun cuti a cung i ummi pa cu na duh tawk in ka ṭhuah. Nang cu mirum fa pei na si cu, thazaang in pei na ka tei cu, na duh tawk in ka ṭhuah. Keimah thatam cu sifak, thazaang a dermi pei ka si cu, tiah vawlei cun a ih bu in a cung i a ummi a min ah Albert Suza an timi cu a hun ti. Cu bia te cun Albert Suza cu a lung a hong fim. Cu ni thawk cun biakhiahnak a ngei i ca kaa zuam lai i cathiam kaa zuam lai i misantlai si kaa zuam lai. Cu dirhmun ka phak tikah cun keimah nak i thazaang a der deuhmi mi bawmtu si kaa zuam lai a ti. Caun a zuam ciammam i Pathian nih cathiamnak laksawng a hon pek i PhD lawngte pathum a hon hmu. German mino pawl nih hin hi pa hi khoika dah sianginn ah ca chim te lai tiah an bawhmi pa a si. Professor university a ṭuan, Khrihfabu ah pastor a ṭuan, asinain aa lungsi lo. Pathian dawtnak an theih lonak ram le miphun ah ka kal lai a ti i cuti i professor le pastor a hong ṭuan hnu ahcun medical science a cawng i kum hra a rau. MD degree a hun lak i cu pa cu German ram in kum 30 a tlau. Kum 30 a hong rauh ah hin vawleipi nih a kong an hun phuan i tukum i Nobel Peace Prize kan pek dingmi pa cu Africa ram i thinghmui zawtnak a thloptu hna Albert Siza a si lai tiah thawng an hun thanh. Cu kum cu thong kha zakua 52 kum ah a si i sizung i a thlopmi hna thinghmui zawtnak a ngeimi hna pawl kha kaltak awk an ṭha lo a ti i a laksawng cu a la kho lo. Kum khat a rau hnu ah khin a laksawng lak awkah cun aa thawh i mi zapi nih ni citmi tlanglawng te aa cit i Norway ram i an khualipi Oslo khua ah Nobel Peace Prize an pekmi cu a va don. Tangka in American dollar thong 33 an pek. Cu sunglawi tuk i Nobel Peace Prize an pek lio ah cun bia pakhat a chim. A tlangtar cu Reverend of Life ti a si. Minun upatnak, minun dawtnak, minung dawtnak ti kha a chimmi cu a si. Zeitluk i company ngan an si zongah, zeitluk i Khrihfabu ngan an si zongah, nunnak a daw lomi an si ahcun vai tel hlah. Cu hna cun vai kom hlah, rian ṭuan i tim hlah. Sihmanhsehlaw zeitluk company fate an si zongah, bu fate le Khrihfabu fate an si zongah, nunnak a dawmi an si ahcun vai tel ve, rianṭuan va bawm hna ti kha a speech bia a chimmi cu a si. Cu lio i thong 33 cu a sunglawi tuk i fangkhat te hmanh amah ca lak loin Africa missionary a ṭuannak i thingmui zawtnak a zawmi hna thlopnak Lambarens timi sizung ihkhun zanga a semi sizungpi a dirhpi hna i a tangka vialte cu a hman dih. Kan miphun ca siseh Pathian i kan i pehtlaihnak ah hin mi vialte hi lungput thlen a herhmi lawngte kan si. Nun thlen a herhmi lawngte kan si. Cucu pakhatnak fapa tlau pa nih a lung a hung fim i a lung aa hun thlen tikah cun a pa sin i a kir bantukin lungthlen lungfim i hlauh i chak kan herh ti kha dotkhatnak i chim ka duhmi cu si. Fapa tlau pa tuanbia nih a kan cawnpiakmi pahnihnak cu pa sin kir a kan cawnpiak. A tho i a pa sin lei kir awkah cun aa thawh a ti. Pathian lei ah kan i mer hi kan miphun caah a herh tuk. Pathian lei kan panh hi kan miphun caah a herh tuk lio caan a si. Ram ṭha phanmi vialte vawlei lei ah maw kan hoih lai maw Pathian lei dah kan hoih lai ti hi nihin ni kan miphun ah turning point pakhat a si ve mi si. Kawlram mi minung pathum vawlei cungah tinbaw an zul i tinbaw ta an si. Kawlram ah cun an i tim i nupi fale caah cun zohphorh awk an zal i Singapore ah an lut. Singapore hotel pakhat ah an tlung i dot 40 a sangmi ah an i ṭhum. Zarhteni a hung phan, dawr ah an va kal, an duh herh vialte an va cawk. He hi ka nupi ca he ka fale ca tiin cut cut ei he. Hotel an hon fuh ah khin hotel manager pa nih a rak don hna. Ka dawle hna, a poi taktak si ti bia in a rak don hna. Zeidah an van ti tikah Singapore ram ah a um bal lomi nihin cu kan ton. Zingka nan chuah khan mei a mit i atu tiang hi mei an ser kho rih lo. Nan tlunnak dot 40 cung i nan kai duh a si ahcun thil pahnih nan i thim lai. Pakhat cu mei a rat nan hngak lai i dathle kan nan kai lai. Pakhat tu cu mei a rat sual lo ah ti nan ruah a si ahcun nan ke bakin dot 40 nan kau nan kai hau a ti. Meeting cu an von tuah i zingka te cun pei atu zan lei tiang cu a rat lo cu kan kai lo ahcun zan khuadei hi kan um si law an ti ah khin an hon ṭih tuk i dot 40 cu hleka hleihlak in kai dingin biakhiahnak an ngei. Zeitindah kan kai lai an ti an ṭih tuk i ruahnak pakhat an hon chuah. Capo kan chim lai i dot 13 dot 14 cio capo kan chim lai i kan kai a si ahcun kan thabat kan philh lai an ti. Pakhat pa nih cun hon chim ciammam i dot 13 hrawng phan. Pakhat pa nih hon chan ve. Dot 20 le dot 6 hrawng khi an hon phan i a donghnak bik pa nih khan dot 40 an kai tiang a hon chim. Dot 40 kan kai lai an ti i innkhan ah kan lut lai an ti ahcun manager pa sinah khan an innkhan onnak tawh an philh sual. Haize poi taktak si an ti. Kan miphun hi zeitluk ram ṭha kan phak zongah Jesuh lo cun lawmhnak um kho lo ti hi tuchun ah an chim ka duh. Zeitluk inn ṭha na um zongah, zeitluk na vun nguai a ṭhat zongah, biakinn a phan ti lomi hna na si sual maw? Thlacam a hngal ti lomi hna na si sual maw? Jesuh loin vawlei nun ah hin hnangamnak a um kho lo. Abraham cu Pathian nih a kawh i Lot aa hruai i Kanaan ram an lut. Pathian nih thlua chuah hna i an pahnih in saṭil arva an pungkarh ciammam i mirum ah an i cang. Sihmanhsehlaw buainak pakhat a hung chuakmi cu an saṭil khal pawl kha ram an i cuh caah an hon i si lengmang i Abraham nih Lot cu auh. Nangmah le keimah cu rualchan kan si, aa si ding kan si lo. Ram hi na duhnak i thim law kei na duh lonak ah ka kal lai a ti. Lot cu tlangsang cungah a hung kai i khualaram a thir tikah hring deldulpi nichuahlei Jordan nelrawnpi kha a hmuh i ka saṭil caah ṭha lai, ka pawcawmnak ah ṭha lai a ti i cu ram ah cun a kal. Cu aa thimmi cu sual minthang umnak Sodom khua a rak si. Pathian nih dan a tat i cuka khua cu an nun himnak le an nun luatnak ruah ah a zam in an zam, a tlik in an tli i sicil pakhat hmanh aa chuahpi kho lo. Suingun pakhat te zong aa chuahpi kho lo i cu khualipi cu an chuahtak. A donghnak tuanbia cu vawlei tuanbia a mui a chia bikmi tuanbia in vawlei ah an nun tuanbia an ṭial. Sihmanhsehlaw Abraham tu nih cun a phaknak hmun paoh ah a tuah hmasa bik cu biakṭheng sak i Pathian biak a si. Genesis dal 12 caang ruk tang sarihnak an Shekem a pa nih biakṭheng a sak i Pathian a biak. Caang riatnak ti caang khate lawng aa dangmi ah khin Bethel a phan i biakṭheng a sak i Pathian a biak. Genesis dal 33 caang linak kan hmuhmi cu Bawipa a biak ti kan hmuh i 33 caang 18nak in Hebron a phan i zeidang a tuah lo, biakṭheng a sak hmasa i Pathian a biak ti kan hmuh. Cu pa cu Matthai thawngṭha ṭialtu pa nih a hrinsor pawl a hon tlan hna i a hon ṭial hna. Hetalei bik he zoh u law David siangpahrang khi pahlei linak ah a min kan hmuh. Judah mi hna cu sal an si. Midang nih ukmi an si nain David siangpahrang pa chan a hong chuah cun miphun chan thlengtu an miphun kha mi uktu ah a ser. A fapa Solomon a si, siangpahrang lakah siangpahrang fim bik a si tiah kan Baibal nih a ti i Abraham hrinsor ah cu hna pahnih cu vawlei miphun nih an min dai loin an chim zungzalmi telefa an hung chuak. An tefa cu a pe lengmang i a donghnak bik ah Jesuh Khrih vawlei khamhtu a rong chuak ti kha Matthai thawngṭha nih a kan cawnpiakmi cu a si. Vawleipi ca a tefa hna cu tuanbia chim len awk tlak in hrinsor an hung cang i vawlei khamhtu tiangin Abraham hrinsor cun chuak ti hi Bible nih a kan chimhmi a si. Abraham nih Pathian aa rak i thimnak cu a tefa hin an vong lang duahmah ti hi Bible nih a kan hmuhsakmi cu a si. University of Colorado timi engineer pawl nih ca pakhat an chuahmi chungah khin khi kong sin te khin ca an ṭial. Google ah a cung bik te khi ṭial ahcun a lang colh. Cu an ṭialmi magazine chung an ṭialmi ahcun American miphun lakah tuanbia a thiam taktakmi Roger Besson le Argentina President an i lenkainak bia an i halnak a si. Argentina President pa nih khin bia pakhat a hal. Roger Besson, nangmah cu tuanbia hngal tuk na si i hi bia kaan hal tuah lai a ti. A bia halmi cu hitihin a si. South America khi tuan deuh ah tlakmi ram a si nain zei ruangah dah North America tluk in civilization a ṭhancho lo timi kha a hal. Ah, President pa ka hngal lo. Nangmah nih hin cu bialehnak cu na hngalh lai ti ka zumh i theih ka duh tuk. Von ka chim tuah a ti i Argentina president nih cun khi bia te khi a chimmi si. South America cu sui a kawlmi hna siping pawl nih an tlak i North America cu Pathian a kawlmi hna pupa hna nih an tlakmi ram a si a ti. Cu bia te cu a leh. Kan hngalh bantukin thongkhat zali sawmkua hrawnghrang hin sui a kawlmi hna Spain miphun nih South America cu an tlak. North America atu i nanmah umnak hi kum 130 tluk a hong rauh hnu thongkhat zaruk kum 20 hrawng ah hin Pathian a kawlmi Europe ram i an zumhnak ruangah hremnak a ingmi hna Pathian zalong tein bia u si ti i America ram i a pemmi hna nih an tlakmi ram a si i an ram an hun ser tikah hi miphun le ram cu Pathian hruaimi miphun le ram a si lai an ti. Kumza a hong rauh tikah cu ram cu nihin ah hin vawleipi fimnak in a kan uk mi ram ah an cang i vawlei cung i harsatnak a bawm biktu ah an cang i anmah tel loin vawlei daihnak a um kho ti lomi miphun ah an hun a chuah. Zei ruangah Pathian a kawlmi hna pupa hna nih hrinmi an si caah a si. Nihin ah nangmah le keimah nih mobile te kan i tlaih i kan duhnak address paoh kan ṭial i kehlei ah pial orhlei ah pial a kan titu zong hi cu America fimnak in van ah satellite lawng 24 an thlah i vawlei an hel lengmang i cu hna rianṭuannak cu computer system in an lak i vawlei rian an ṭuannak a si. Tiluk pa hi America tlawng an ti i atu caan hi kan ram ah zei zei caan dah si hnga an ti. A hawi le bia aa ruahmi cu screen an hun on piak i nan ram i khi van zoh tu an ti. An ram i thlalang awng i a kut a chuahmi suimilam aa oihmi te kha an hun hmuhsak. Tiluk pa a lau an rak ti. Cuticun Tiluk sipuazi biatak te a hung ṭhanchonak hram pakhat a rak si an ti. Vawlei ah hin khuati caan ruangah maw phunphun ruangah maw miphun tampi nih harsatnak mangṭam an tong i UNO ram za le ram sawm Kawlram thum aa fonhmi an thawhmi mahar bawmhnak hi American nih 80% tluk a thawh. Ram za le ram sawm kawl ram hnih nih 20% tluk an thawh i cutluk in vawleipi a zohkhenhtu le a bawmtu miphun ah an cang. Vawlei daihnak miphun hi miphun aa tel lo ahcun American miphun aa tel lo ahcun daihnak ser khawh a si ti lo ti cu kan dihlak nih kan hngalhmi a si. Kum 2014 ah khan Ting Gospel blog ah hin hi tlangtar te hin caan rak chuahmi um. The Jukes Edwards Story: A Contrast in Family Legacy an ti. Cu ahcun hi chungkhar pahnih hna hi an kong an chim. Jonathan Edward timi pa hi a ngakchiat lio tein Pathian a duh i a donghnak ah Bible siangnak ah i pastor a ṭuanmi pa a si. Cu pa hrinsor cu kum 150 chung hi an dothlat tikah khi tefa rual khi an hun hmuh. Ruat u law hi college president 13, college professor 65, ralbawi 75, public servants a ṭuanmi 80, catial thiam 60, medical doctor 60, biaceih bawi 30, pastor 100, sini 100, sinei ṭha pathum, vice president tiang an chuak i Pathian aa tlaihmi Jonathan Edwards hi a hrinsor 150 kum 150 an dothlat tikah hihi an hmuh. Hi hrinsor lengluang nih hin American miphun le ram ca hin thil ṭha tampi an chuahpi i rian ṭha tampi an ṭuan. Sihmanhsehlaw amah chan bak ah a chuak vemi Pathian zei ah a rel lomi pa Macjukes an timi hi kum 150 a hrinsor an dothlat ve i hi thil hin hmuh. Minung 310 hi sifak taktak in vawlei ah nun an hmang i thimi. Minung 150 hi sualnak ngei i zung biaceih a tongmi minung pasarih lainawng an si i minung 100 hi mah hngal ti loin zurit in a thimi, drug in a thimi an si. A chung chuak hin minung 190 hi hlawhhlang an i cang. Hi tuanbia nih hin fiang tuk in a kan chimh. Fapa tlau pa a pa sin i a kir bantukin kan miphun hi ram ṭha kan phak zongah Pathian lei kan hoih a biapi tuk. Nihin kan chan ah hin zei kan thei men lai lo nain hi hna bantuk hin kan tefa hna hi an dothlat te a si ahcun nangmah le keimah Pathian kan i tlaih le Pathian kan i thim cu kan tefa hna ram ṭha phanmi caah a biapi tuk ti kha chim ka duhmi cu a si. Cucaah dot hnihnak a chim ka duhmi cu kan miphun nih Pathian i thim ve usih. Pathian lei hoih ko usih. Pathian lei panh ko usih ti hi dot hnihnak a chim ka duhmi cu si. A dot thumnak cu fapa tlau pa a pa sin i a phak hlan i bia aa tiammi cu na kuli pakhat bantukin ka chia ve ko ka ti lai a ti. Biakhiahnak lawng a si lo. A tho i cu bia te cu a pa hmaika a va chim. Hlan ah cun a pa ngeih ciami, ṭuan ciami vialte kha ka pa, ka pe ti lungput in a pa a va fuh. Sihmanhsehlaw a lung a fim hnu a pa sin a kir ṭhan tikah cun ka pa, na kuli pakhat bantuk tein ka chia ve ko, na rian ka ṭuan ve cang lai ti hi a lungput cu a si. Pathian nih hin kan miphun tuanbia hi a thlen cuahmah. Sifak bik ram in a rami kan si. UN ramza le ram 90 ram thum lakah a sifak bik mi ah Kawlram aa tel. Cu Kawlram hmanh ahcun ram kulh le ram ṭhen pahlei li ah Lairam sifak bik ram a si. Daw Aung San Suu Kyi Hakha tlawn lio ah a chim ko kha. Sifahnak rikhiah mi tangah kan um. Kan vawlei a sifak tuk. Lungman sung a chuak lo. Kan cinthlak le pawcawmnak a chuak lo. Kan hawi miphun Kachin hna cu an vawlei a rum tuk. Lungman sung a chuak. Sianram Karen te hna cu an vawlei in an cinthlakmi pawcawmnak ah cang. Sinain kan Lairam cu si lo. Cu bantuk sifak ram kan si i siangbawi ti thawngin Pathian a zummi miphun kan si tikah a kan uktu hna nih an kan rem lo. Buddhist cozah nih an kan rem lo. Hremnak phun zakip, namnehnak phun zakip, a khunzi phunphun an kan phihkharmi a kan cang. A donghnak bik ah ralzam ah kan i chuah. Sihmanhsehlaw cu sifak bikmi ram a simi le ralzam a simi cu Pathian nih a kan dawt i vawleicung ram ṭha bikbik kan phan. Vawleicung khualipi ṭha bikbik kan phan i kan phaknak ram le kan phaknak khualipi ah citizen kan hung si cang. Cucaah Ralzam kan si lio ah citizen a simi hna le ram ṭha simi hna nih kan zeihmanh aa pehtlai lomi miphun nih kan miphun an ram ah an kan phakter, an khualipi an kan phakter i an kan kawh auh bantuk te hin citizen a simi hna nih kan miphun ral a zam cuahmahmi kan dawt hna herh, kan zohkhenh hna herh. Harnak phun zakip an tong, an thi cuahmah. Ram ṭha phanmi hna kan lungput kan i thlen i herh. Kanmah ca lawngah Pathian nih hi ram hi a kan phakter lo hi. Rianhmi sinak in riantu si hi nihin ah kan herh tukmi a si. Zakia cu Jesuh he an i tong ve, a lung aa thleng. A lung aa thlen hnuah Jesuh cu hitin a ti, Bawipa zoh hmanh, ka hlenmi hna an um ahcun a let in ka cham hna lai. Ka ngeihmi hnarcheu sifak ka pek hna lai. sifak bawmh le pianthar hna hi zeidah aa pehtlai kan ti lai nain Zakia lungthlennak nih a kan cawnpiakmi cu cucu a si. Zumtu nun thil ṭha hei hngalh tiang lawng hi zumtu nun si bal lo. Ruah tiang lawng hi zumtu nun a si lo. Thil ṭha a si ti kan ruahmi tuah le nunpi hi zumtu nun taktak cu a si. Bawi Jesuh nih hartongpa tuanbia Luka thawngṭha ngan pahra kan cawnpiak. Mipa pakhat cu Jerusalem in Jericho khua lei ah khual a tlawng i cu a tlawnnak ah cun damiah nih an tlaih i angki an phoih, an tuk an velh i lamkam ah an hrilh tak. Hramh lo ahcun a nung ti ding a si lo. Cu pa cu ho nih dah a ton ti ahcun tlangbawipa nih a ton. Tlangbawipa cu hodah si? Nihin nan hmaika i Pathian bia a chim cuahmahmi keimah bantuk tuchan holh cun pastor a si. Zeidah cu pa nih cun biakinn ah a ṭuan? Cathiang a kau i Pathian dawtnak kong chimh hna. Sihmanhsehlaw cu bantuk dirhmun a ngeimi pa nih cun hartong pa cu a hmuh hna in a hrial e ti. A pahnihnak a tongmi pa cu Levi pa. Ahodah Levi pa ni ni thawhlawm a kan kholhpiaktu hna dekon pawl dirhmun a dirmi biakinn aa pummi hna rem tein an ṭhutnak dingah biakinn thiangte a tuahtu ṭhutden ṭhate a remhtu cathiang pulpit cung rel awkah bizu in pumh lai tiah a ra chia i pumh din cathiang a fim tawntu si. Biakinn ah cun hlawptlo ngai in dawtnak bia, dawtnak kong, Pathian kong a chimtu, a reltu, a ṭuantu an si nain biakinn leng i hramh lo ah a thimi pa, a thi dingmi cu an hrial tak ee a ti. Sihmanhsehlaw mipa pakhat tu cu anmah bantuk si loin Judah mi hna nih mithiang lo ti an ruah i kahpia tiah an ruahmi a hrial zong an hrialmi pa cu lam ah cun aa chok ve i cu hartong pa cu a hmuh tikah a hmuh le cangka in a zaang a fak. A zaangfahnak tiang an a dong lo, a va fuh. Amah nih aa kenmi mitsur hang le chiti a tuam in a thlop i amah nih khualtlawnnak ah aa citmi la cungah a chuan i bangla a kalpi. Cuka cun a va hramh. Tangka phar hnih aa chuah. Bangla hngaktu pa cu pek, hi pa hi hi ka kawipa hi rak ka hramh piak. Mah nakin tam deuh na dih si ahcun ka rak kir lei ah kaan cham lai ti tiang in a hmuh rih lo tiang in a kamh. Hi Bawi Jesuh nih a kan cawnpiakmi hartong pa bantukin kan miphun dirhmun a ngeih lio a si. Kan ram a buai hnuah kan ram voili ka kal ve. IDP camp pakua ka phan. Kawlram ka um lio ah ka phak lonak Thantlang peng khuakul le khuakhat hleikua ti bantukin kum fatin te ka va phan. IDP kan miphun inn le lo khang in a tong i mi khuadang ah mi mithmai zoh tein khua sami hna inn a hlangmi hna khem ah a ummi hna thong sawm kua leng an um. Bom thlak ruangah meithal kah ruangah mai i lamh ruangah a phunphun ruangah mitcaw hnachet kutbul kebul an umnak kemh panga ka va phan. Kan miphun cacawng kho lo tam tuk an um. Refugee miphun ah kan i cang. IDP miphun ah kan i cang. Malaysia ni ah hin thong 80 leng refugee kan um. Mizoram Hakha ne tiah khin thong 34 fai kan um rih. New Delhi ah thong 15 fai kan um rih. Cu vialte cu ram ṭha ram nuam i kan um cuahmah lio.